I'm not sure how excited you are to hear this testimony. Hallelujah. Mkhonzi, please tell us your name, your surname, and where you're coming from. Amen. Igama lami ngingusinazo Dlongwana Makeleni. Elinye ningi-Alonge. Amen. Umqondiso wami. Okay, ngiqale ngibulise umoya engcwele. Amen. Ndibulise iman of God, ne-woman of God. Ndibulise ibandla. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Before you go any further, so tell the interpreter to interpret for those who don't understand isiXhosa so that they can follow this testimony. Amen, wise man. This is sister. She is here to testify today about the mercy of God. Her testimony starts back in 2023 when she came to the service where the man of God was doing a breakthrough service. And the man of God was praying for people. He said, these people, their cases are serious. And he said that I want to book you a one-on-one session. Prior before that service, she was a person who done electrical engineering at Falls Bay College, and she was struggling to get apprenticeship within Cape Town. She was very far, and the program where she was in, she used all the money, the stipend money, in traveling. And she could not attend all the lessons because the money was small. And she wanted to receive the apprentice in the city of Cape Town, but she was not for a very long time. And the man of God, after the man of God called him, and after the man of God called and sat down with him on the one-on-one session, the first breakthrough that happened in her life was the company that she applied in 2012 called her mother saying, we're trying to get through to your daughter, but we are not. And she called, she's like, no man, I no longer want this job, because this job, I applied for it while I was still in matric in 2012. Okay. And afterwards, shortly after, she was called by City of Cape Town, and she was enrolled in a program of of the electrical engineering. And she was called in and she was employed as a program. She had to do it for 27 months. Okay. While she was doing this program this year, in September, they had to do EE practicals for 8 practicals. And she done those 8 practicals. But in those, out of that 8, she failed 6. And they said they can't do anything because she has failed the program. She will have to start over again. Okay. And she was afraid because during the programs that she was doing, the practicals that she was doing, she was very nervous, she says, because she prayed before choose. They had to choose out of the envelopes. And she chose the envelope. She said, Holy Spirit, please lead me. And the Holy Spirit led her to choose the easiest work of all. But she failed them still because she was panicking and she was nervous. The man of God came and done a teaching saying that the reason why the power of God is not working is because you're under pressure. You are putting yourself forward and you are grieved. The Spirit of God cannot work while you are grieved. And she took that teaching and applied it in her life and started being calm. After the mercy service 2 weeks ago, the first service of mercy, she received a call from City of Cape Town saying that, no, come back and do your practicals. Yo. Now, this is after the service of mercy. Sunday of mercy. The first service of mercy, the first one. Okay. On Friday, she received a message that on the 19th and the 20th of November, she must come back to do those practicals. Bear in mind that a person needs to be given 2 weeks to prepare first, but she was not. And she came on Friday. She attended the Sunday service where it was the anointing of mercy. Okay. The man of God done a prayer, a mass prayer, declaring that your hands, stretch forth your hands towards me. Whatever you touch with those hands, let the anointing of mercy flow through. I'm sure everyone remembers that on the previous Sunday, okay? Last week Sunday, the man of God declared, let the anointing of mercy work through your hands. Whatever you touch, don't lose it. Before now, on Monday, she had to go to do those practicals. Okay. And on Monday, she anointed herself with the anointing oil from church. She anointed herself and prayed for the mercy of God over her life. She went in, and this time around, she said she saw something different. She was calm. And before she done the practical, she will do it using her eyes. She will look at it and say, okay, I need to do this and do this, as a person who works with electricity. And she done it. She passed those modules, all of them. Today, she's a qualified electrical engineering.
Maybe someone doesn't understand why we are so excited. Sister Zizo, how many modules? Tell us, how many modules did she fail first? Wise men, there were 8 practical that she had to do. And she failed 6, she only passed 2. And they called her back. The first time around in September, she had the 2 weeks of preparation. But this time around, there was no 2 weeks of preparation. She was told on Friday, Monday, she had to go and do those practicals. But the anointing of mercy worked for her. Aye, brethren. Failing 6 modules out of 8 and still receive another chance to go do it again. And then this time, you don't get 2 weeks, you only get 2 days. And then you do it in a space of 2 days. Sisters Nazo, please tell us this testimony. How did this happen? Start from first from Khayelitsha, where the man of God had to call you for one-on-one. Amen. Bendifunda eForce Bay senze electrical engineering. Okay. So I applied for an apprenticeship City of Cape Town. But bendiye ndibhale ndingathathwa. I think nda apply kayi-4 ndade ndayikhalala ndayiyeka. So ndafumana phaya esikolweni eForce Bay i-apprenticeship. Okay. But kula apprenticeship bekukho stipend besisincinci kakhulu and kukude eWestlake bendikhwela iteksi eziyi-2 imali ibiphelele endleleni. Kwaphuma ipost ngo-2023 ye-electrical, I mean ye-apprenticeship kwa-City of Cape Town. Okay. So uthi omnye ubhuti kum aplya, ndithi ke mna kunintsi aplya kule post aside sithathwe and iForce Bay ingathi ayithathwa gqithi kule post ngoba sonke kudala si-aplya. So athi just apply, then si-apply and ebindim nomnye intombazane ndandifunda nayo. Da-aplya ngoFebruary ka-2023. So May, between May April, bekukho i-service ibisenoluthando ngoba besenoluthando eKhayelitsha, yes. Okay. So phaya that was Friday. Okay. I-service ye-breakthrough. Okay. So i-man of God yasibiza saya efront yayimane ibiza row to row. Beze front bathandazele. So kwi-row endandikuyo sasisefront and sasibambalwa. Man of God yasithandazela. Yathi xa ingithatsha yathi uyaphangela. Ndathi ke mna ke ndenza i-apprentice. So man of God ugqiba kwayo usithandazela yathi umoya oyingcwele unida more attention kwaba bantu nzobabhukela one-on-one. So sabhukela one-on-one was on Saturday. Ndaya one-on-one. Xa ndifike man of God yathi mandicacisele more ngale apprenticeship. So ndamcacisela yathi man of God don't worry. Ndagoduka. Thursday ndafowunelwa ngumama from Eastern Cape. Uthi sinazo khona inamba bekufuna apha bathi bakufuna ku-interview ngomso ngo-9. Ndithi kuphi apho? Athi ise-Queenstown imanzi okuseni. Ndithi mna ke ngicela undisendele inamba ndifuna ujonga uba indawoni leyo ndawo leyo because kudala nda-aplya mos. So xa ndiyijonga laa company lena ndifake kuyo i-CV ngo-2012 uphuma kwam ku-matric. So icacile uba ubungafumani feedback. So ibikhona ibivalile. Amen. But after the prayers, ngoku kungona kuvumbuluka neza zinto bemele basenzekile ngelaa xesha. Amen, wise man. Okay. So ndaye ndayibona as uba yi-breakthrough yam le. Akho company no ndiyabuza bebeyigcine phi i-CV yam ixesha elingaka ngoku khona bandifowunelayo ngoku. Kwathi kusenjalo late ndafumana i-email from a-City of Cape Town. Beni-invite uba mandizobhala i-assessment yala apprenticeship bendi-aplayele ngoFebruary. Ndahamba ndayobhala i-assessment ndayipasa i-assessment ngoncedo lukabawo ndaya kwi-interviews ne-interviews ndazipasa ndathathwa as i-apprenticeship e-City of Cape Town for 27 months. Okay. So phaya bendisenza i-courses like eza course bendizenza zonke bekufuneka at the end ndizenze zonke ngexesha elinye ezibabe ziyi-8 ke ngoku ndizenzayo ngoSeptember. In order for uba mna ndibe qualified electrician funeke ndipase
i-trade test, kuthiwa i-trade test xa ibizwa. Okay. So ngoSeptember ndiye kwathiwa mna ndizaba ngowokuqala ungena phaya. And i-trade itshintshile, i-trade entsha and ibiqala ukwenziwa apha eCity of Cape Town lena ngam. So into eyenzekileyo ke ngoku ndiyenzile i-prep, ndayigqiba ndahamba ndayongena e-trade test room. Ndithe ungena kwam phaa ndavele ndoyika, ndanervous, bendingasayazi nendiyaziyo into. Ndazenza ii-jobs zam, but before ndiqalisa umsebenza, because phaya sinikwa ii-envelopes eziyi-3, kuthiwe umntu uzawukhetha, singena siba yi-3. Okay. Then kule group yam ndithe mna andizokhetha, umoya ongcwele uzondikhethela. So nyhani ndathatha i-envelope. Xa ndigqiba ukwenza ii-jobs zam zonke kwelaa suku lesibini, ndanotice uba no man, ii-jobs zam bezi-easy zonke. Ndingoyena mna mntu ufumene ii-jobs ezi-easy, but ndingoyena ufeyile dismal. So into eyenzekayo ndeza phaa enkonzweni, nditrade nge-15, I think it was Wednesday and Thursday. Yes, Friday ndeza phaa enkonzweni. Ndichophe efront, iman of God ifundisa. Ithi iman of God, umoya kabawo awutsalwa kukuzixina kwakho. Thina into esenzayo sibeka thina phambili, sibeke ubawo emva. Ithi xa ithile, ithi ude wampatsha kukuzixina. So ndake ndazibamba apha ebusweni, ndazithi heyi ndimpatsha nyhani ndiqine. So ngala mzuzu ndaye ndazisebenza ndaqonda bawo ndinikela kuwe ngoku, because andiyazi uba kwakwenzeka ntoni from now on. And ke ngoku umsebenzi ndawusikelelwa nguwe, andikwazi uphuma ndingeyo-artisan kodwa ubundisikelele. So ndaye ndaqalisa ke ngoku ndalungisa intliziyo yam, ndaxola uba ndifeyile, mhlawumbi izawuba khona i-second chance. So uyenza nini kule nto? Uyenza ngexesha indoda kaThixo ifundisayo? Amen, okanye wise after? man. Ndiyenze ngala mzuzu iman of God ifundisayo ithi ude wampatsha. Ndazama ulungisa ubuso bam, ndazama utshintsha. Okay. So ndiye ndaqhubekeka ke ndizisebenza till sade seza apha. Okwendilindile bengathethwa nto. Okay. Ndeza apha kulaa nkonzo yokuqala beyinkonzo yeMessi. So ndithe ngolweFriday last week after la service ndeza apha enkonzweni. No, ndisesendlini ndingelwa imessage yaseCity of Cape Town kuthiwa mandiyotrader nge-19 nange-20. Ingena nini le message? Ingene Friday, wise man. Okay. Ingene Friday message last week Friday. Okay. Kuthiwa mandizawutrader nge-19 nange-20. So mna apha engqondweni yam bendilinde into yoba mhlawumbi bazawuqale bandinike i-2 weeks yoba ndiphinde ndipreparishe again before ndiyotrader, ngoba lo ndiyaqalela mna ndifeyile zonke. So xa ndizawuqalela funeke ndinikwe 2 weeks for preparation and then ke ndingene again. But izange ndinikwe loo 2 weeks mna. Kuthiwe nge-19 nange-20 uyotrader, akuthethwa ngeprep. So ndizapha enkonzweni Friday, Sunday ndizapha enkonzweni le ke ngoku iSunday yeMessi yesibini, because iye yacontinuisha la service. Kule iveki ndeze enkonzweni, iman of God ithe masiphakamise ingalo, izandla, samkele ubaba lo lweMessi kabawo. Yonke into esiyiphatha ngezandla zethu iphumelele. So ndiye ndagoduka. Monday ndavuka ndaya emsebenzini kwimanager. Ndaya phaa kuye ndambuza uba ithini into. Ndibona kuthiwa ndiyatrader but andina prep. Yandixelela imanager into yobana ixesha lincinci, so you have to ba ukwazi ukwenza into zakho in these 2 days because uyatrader, awukho enye indlela ozakwenza ngayo. Yeah. So ndiye ndathula ke mna ke ndamlinda, wazula endikhangelela into zosebenza wade wandinika. I think Monday ngiqale ukusebenza ngo-12, but ndacinga bawo
ndicela usebenza ngobulumko bakho ngoku because andinaxesha akho nenye into endizawukwazi uyenza ngoku. So into bendiyenza njengoba ii-panels zininzi nje, I think it was more than 20 something ii-panels ebefana uba ndiyazenza before ndiyotreyida. Bendizijonga nje ngamehlo mna, ndiwayarishe ngamehlo, ndithathe itesta yam nditheste, khange ndiphathe kwantambo ngalaa mini, khange ndiphathe kwanto ndithi mhlawumbi ndiyayenza ipanel nganye ndiyigqibe ndiyitheste uba iyasebenza na, because bendingenaxesha. But unjani ezusebenza ngoku this time around? Amen. Because qala into usixelela uba ngaba into ekwenza uba ngaba mawufeyile qala ubu-nervous kakhulu. Ngoku njani ngoku? Amen, wise man. This time ke ngoku kuthiwe kwawuthiwa ndine 2 days andizuyinikwa 2 weeks for i-prep. Ndiye ndaqonda okay uSathane ikhona le nto afuna uyiba apha kum again. Andizuzigcina kule game, ndinikela kubawo. Even before ndiye phaya ndiye ndazi-anointa. Okay. So bendingena-stress, bengathi akwenzeki into, qha ndijonga mna nje ngamehlo into mhlawumbi noba ndiyilibele, but ndabe ndiqonda akho nto ndizawuyenza, ndizawungena. So uthathe anointing oil le wasebenza was anointa phambi koba ngabuyi. Okay. Amen, wise man. So ndangena e-traitors room. This time ke ngoku andina-choice oba ndikhethe i-envelope ndikhethelwa ngabo because the second attempt. Okay. Ndalinda ndanikwa ijob yami yokuqala. Ndayenza. Ngoku ndenza ijob yami ndinejoy apha ngaphakathi ingathi ingathi ndisendlini ndibhizi ndihlambe izitya because apha ngaphakathi ndinomhlabelelo, ndiyaziweshiphela, akho nto ingathi ndise-traitors room, andinayo elaa xhala bendikade ndinalo before. Ide ithi i-instructor ebinditreyidisa, yho uCarl sisi upholile namhlanje. Ndithi ndimjonge nje ke mna ke ndisebenze. So as babe ndizi-anointile ngelaa xesha bendingena phaya, into bendiyenza xa ndiya e-bathroom qho ndimane ndisithi bawo inceba yakho mayindisebenzele. Amen. Ngoku ndisebenza ngokokwakho ukwazi ngoba andiyazi into ebendiyilibeleyo nendisayikhumbulayo. So ndiye ndazenza ii-jobs zam eziyi-5 first day, ndenza 5 jobs, ndagoduka. Ii-results andikazifumani, ndazifumana xa ndigqiba ngengomso. The second day ndenza ii-jobs zam eziyi-3, ndalinda ke ngoku ii-results. But into endothusileyo after ngondilinde ii-results ndaqonda make ndiphume ndiye kwelinye icala. Xa ndifika phaa kuthiwa ugqibile, babe besebendivuyela abanye abantwana bendisenza nabo, bathi hayi man ugqibile nje mna ke andikafumani ii-results, bathi umhle ingathi awuphumi i-trade test room. Glorify the name of the Lord Jesus. Caba bayayazi uba uphuma unjani phaa. Amen, wise man. Babe ndibonile first day, zandifune nothetha namntu, ndaphuma ngegate ndagoduka. So ndabe ndimile ndincokola nabo ke, as basincokola ke ngoku ndilibele uba kunento othatha i-result, ndiyaqhubekeka nencoko. Ndizokhwazwa yi-assessor ithi sinazo, awufuna ugoduka kanti? Ndiye ke mna ke xa ndifika phaya athi xa ucinga inoba wenze njani, ndimjonge ke mna ndithi hayi andiyazi. Emva koko sihambe singene phaya. Xa sifika phaya ndifika kukho i-instructor, lebe-instructor ne-assessor ne-moderator. So ii-results zam ziredi cacile, ndichophe. Bathi congratulations. Oh, glorify the name of the Lord Jesus. Oh, I think media sibonisa pha. Nasi certificate salomkhozi. Yeah. Come on, glorify the name of the Lord Jesus. Jesus. So njengoba bethi congratulations ndithi inceba kabawo indisebenzele. Ndithi ke mna ke uthini? Athi ndithi congratulations abe sendibamba isandla.
ndimbambe isandla ndiqonde bawo mna qualified. zonke ngexesha elinye. So ndabe ndisenza idrama ke ngopha ndibulela ubawo. So le access ke ngoba ifuna uthatha ifoni yami ithi iza ndikufoto ifuna icontent ndiqonda andiyidingi loo nto le mna ndibulela amandla kabawo qha. Amen. So banikise Ezibake ngoku bendinika i-results zam ithi imanager yam bendine-worry because khange ndikunike ixesha le-enough bendingekho sure into yoba uzawulenza ixesha because ibufanele uba wena une-2 weeks prep before utrade but ke ubawo usebenzile so Yo. ndiyambulela ubawo kakhulu because and even kule journey yam yale program zange ndafeyila course okona ndiqalile zange ndifeyile eCity of Cape Town and yonke into ibi easy kum Wow. till ke ngoku ndathi ndatrader so ndibulela amandla kabawo ubawo Yo. So Mkhonzi, you're saying uthi ngokukuthi since that day the man of God was giving that teaching and saying that let us not frustrate ourselves, let us allow the Lord to walk before us and let us walk behind him. And then you made those changes at that time and then started to see some more changes and results that were so positive up to a point whereby now you are a qualified electrician. Amen. Amen, wise man. Because as by man of God yayindifundisa lamini ifundisa ubawo akakwazi ungenelela enhlizweni ekhathazekileyo okanye emntwini ozixinayo. Ndacinga ubawo okokuqala undikhethele ii-jobs ezi-easy. That means ebezandilungiselela even during i-practicals zam. But ufike inhliziyo yam ivalekile khangakwazi usebenza. Ndayicinga ke mna uba sesinye sesizathu ezindibangela uba ndifeyile eso. Because ubawo undenzele inceba mna khange ndiyithathe first time. But masiphinde sicinge sisinazo nakule ndawo yokuba ngaba first of all kule yokuqala i-trade ongene kuyo uthe kuthi there were 3 envelopes oye wazinikwa kuqala akhange sibone umthandazo khange usixele ngamthandazo wenzileyo you just selected la envelope and wafumanisa kuba ngaba yeyona ilula but yet again yeyona uyifeyilileyo but then Amen. awusiya kulena yesibini awukhange usikhethele alawo moya incela uba ngaba makakukhethele. But at this time, xa ingubawo okhethayo applying imfundiso man of God ebesinike yona. So wakhethelwa kule yesibini, umoya wakhethela kule yesibini. Yile oyipase but ubune 2 days. Obuyinikiwe. Amen. Amen, wise man. Ayini bazalwane ankona masiyayiva sonke lento. So, man of God, umqondiso wam uyaphela apha. Ndibulela nje amandla kabawo. Amen. Because if bingengobawo ngengakhange ndifumane la trade yonke ngelaa xesha. Ngoba akho umuntu ebendilindele into yoba ndizazipasa ngexesha elinye ii-jobs zam ngale second attempt bothuke bonke. Even the instructor, the moderators, and all the people that were in the panel were also surprised to see you that you have actually qualified and you have already progressed. Amen, wise man. Even aba bebengcuma bethi ndimhle bebenewari. Bebenewari bebengandithethi isinondithethi bebengandibuzi into bendibindimo bencokola nabo. Bengekho nto bebendibuza yona because bathi bebenewari. Amen. Amen. Sisinazo, let this give ngoku just a word of advice or a word of motivation komnye umuntu osibukeleyo right now. Nanku umntwana kaThixo lapho uxinekile and ufuna isombululo. Because akekho umuntu lapho ongafuna isombululo nakweyiphi No one who imeko. showed that one. Ukhona umuntu lapha odinga isombululo. There's someone who And needs indoda kaThixo solution. izawungena apha right now. Man of God is about to enter here right now. As indoda kaThixo izawungena apha, what is your word of advice? Turn the Lord Kuyo to yonke le touch testimony solusinike yona right now. in the testimony you've given us. Amen, wise man. Amazwi wam endinocebisa abakhonzi. A word of advice to brethren, Newcomers. newcomers. As men of God ifundisa apha. As the man of God teaches here,
zama ukwenza utshintsho ngalo mzuzu ungalindeli uphuma kulaa mnyango uyokwenza utshintsho endlini Make ngoba changes while ungathi you're usiya endlini ungekayofika endlini usathane afike alithatho lababalo njengento encinci ekuphazamise and take something to disturb kanti and xa take away ulenze the ngalo place. mzuzu utshintsho If you do the uthi change, udibana ne-challenge phaa phandle You'll ube encourage so that ready outside. because wena You'll be uqale ready. wayireceiva wakhawuleza wazisebenza You work on yourself and done Wow. the change while you're listening to the teaching. Such a powerful advice. Ngoba abantu abaninzi bayazimamela i-teachings the man of God Many and people many listen to people men of God's abayenzi follow up And not and to many follow up. people abakhawulezi benza utshintsho enhlizweni They are zabo not quick to change ngelaa in xesha their heart. bamameleyo While and they then are amandla listening. kaThixo abadlule And the ngenxa power of yaloo God passes so them by. siyabulela kakhulu umqondiso wakho mkhulu kakhulu We thank you sisinazo for your testimony. and continue senze hlobo wenze ngalo And continue doing the way ubawo you've done. aqhubeke kunceda may the anointing that is working apha kule nkonzo The anointing and the working in the anointing that church. is working in the man of God In the to man of God push as you well. further amen To do and be an more. example also nakulaa msebenzi ukuwo Also the amen work you're in. siyambulela ubawo We kakhulu thank God. come on cela siqhwabele uyesu izandla May we enkosi clap hands sisinazo for Jesus. come on cela siphakameni sonke in the May house we of all God stand up in the house of God.